жанагы кенде патриоттуга Казакстандын багы отаным. Казакстаныбыз эркиндей берсин. Амин. Аман болсун элимиз. Шекарабыз берик болсун. Амин, айтканың келсин. Кеттик. Алыс кетсем сагынга, атым өшпес жанымда. Касиетин билинетин канымда. Айналайын тауынан, өзім бақшам бауынан, топырағым бой тұмарым тағынған. Қазағыстан жасам әңгі, тамырым сенен әр алған. Қазағыстан бағы таным, қазақ үшін жара. Топтан осыған толпарым, сабға білген соң қары, олардың біз еді қой ұрпағы. Топтан асы байбарым, өркендесін аймағым, желбіресін мәңгілікке байрағым. Қазағыстан жасам мәңгі, тамырым сенен әр алған. Қазағыстан бағытаным, қазақ үшін жаралған. Не деген дауыс, не деген харизма, таңға қарамай дауысың ұшып. Рахмет саған. Сразу охраны Кари глаза слайдек штеп.